Newsfast Karbi Anglong birta thanji bang ni bisa misonali rong bipi. Aprasi birta the pipen harjuita. BJP West Karbi Anglong District First Executive Meeting Bhoksong along Pedopon. Singhason constituency rong par rong nonta kaching thurlong dunde pinlang. DGC along men kachithap long jiaphan kachesong pinian ni plipleng tanglo. Umiarni kachisong paprek chaji pusi ke ese kong chunbang thang sing timungpen ning Japon. Ke ese Habaipur branch tungpen Kheruni police station osia phan Karbi pohopen Karchodam. Sika sing narpi keso kachelang jia phan EM rup sing teron lapen CM tuliram longhang aphan kirap kachohang. Pini West Karbi Anglong Arlo Nongwan Dwaramla constituency along BJP West Karbi Anglong District First Executive Meeting Bhoksong Auditorium Hall along Pedopon Bangsomaya along CM Tuliram Ronghang EM Rup Singh Teron Amar Singh Tiso Local MAC Prabhat Chandra Taro Pawan Kumar Rina Terangpi Dominic Goping Maslai WKA BJP President Rodip Ronghang West Karbi Anglong BJYM Maipu Pritom Rongpi Pendang lok penang an ke thegiding atum chetong dun si mesen pen mai pedopon maya long aluhi sarpo lam theke jaipon ke non ke bangji MLA kilik along setame a constituency tin pen seta non ephong setame mesen pen si BJP high edg lapen kachepa hai dun thek jiaphan bor I ponrin tinang po lapen a constituency tin setame executive meeting ke dopon jiaphan setame thanpon BJP a party lake kaike setame BJP a party ke kaching thur amuahin lapen kidu ke boy arat aphan si kaike ta karjabji aphan che sigding uta lamthia long jaipon lasi a constituency tin amai phumai phi atum setame ki claim kedam kabor I ponrinti ji aphan setame than paredun sonsi pini mail chengche aprang palongni adim kangpu lake veterinary aid center Rongman Pilangso, Bhoksong High School, Principal Quarter Kimi, Lapen Bhoksong along Rural Market Complex under RKVY scheme 2019 pen 20 Phase 2 Apartment Long A Sompon, Jengkha pen Pobitro Kathar, Baithalang Sopen, Rajen Ronghang, Newsfast Karbi Anglong. Singhason constituency Arlo, Mohen Dijua Golf LP School Polling Center ke Parlo, Manjahi Tipen kilometers po an kahilo, Mohuri Rong Par Arong Araratum, Non Puta Karbi Anglong Autonomous Council Pen, PMAYG Sanitation Latrine, Old Age Pension High Hui Akerap Ave Pinlang, Lapen Munit Kireng Iji, Ajitea Bongapan Kimisen Alang Kavedada Jok, Dongalang Chehosi Junang Bomlang, Pusi Rong Par Arong Arat Lapen, Rongasar Mohuri Rong Parahin Perangki Kaumbrida Mahut Nang Pachinidun Lang Roy Langjing Alang Kijun Pen Si Nilitum Lapuan Kisung Si Dak Singhason EM Lo Da Omor Sing Tisu Lapen Tuliram Longhang Hanta Nola election na prang si ring tame tip tame tivel tame lahai nang pali fansi Nili tuma hin pen dak Mohuri Rong Parong pen suning ridun lo. Election aprang pen. Nili tum norma dak kido kisung kita sung lang ajo ini pen kisung nili tum norma lai election aprang masih lang pelis rak tadi sisi nili tum kesuning ridun. Lasi nona mat prabjin pen MLA election aprang Mohuri Rong Par Arong Arataphan RCC ring bell lapen kedam kewang kimi senatawar nang palevek nang jipusi hadagara pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen Singhason constituency local EM Amar Singh Tiso Atumaphan Kachoningri Alamthe Perangkiangno nang Pachinidun Lang pen towa kanso penini alhai bang ke dorkas sot mo laan le lang pi atek the ta hem tu miyok pen son penini tani tum ke avi pin lang election aprang mane prabjin pen nalitum CM EM atum kijunalang ring tame ba water supply tame prabjin pen ai piji phan
tuning rig lo ring bang nang pila prang nang po ta lang no jo lang ta lang the lang je te lang ta chu so ka thai ve po silang bang ring bang no ma silang pinang po Manja pendili phansi Newsfast Karbi Anglong. Karbi Anglong or Lukido Difu Government College ta ising nong nam ka chithang klong college lo ladak pen ongdu boring pen danglok rachariya song tame laso college charliatum CM EM MP MEC MLA officer doctor engineer nang man bangdolo lasonsi nonta ladak charli dunji puning ke hang charlio sumaramen ka chithap dun lapan from jok dunlo void phitta DGC principal NK Sharma adima be pumat bang pharo posose charlio sumaratum phanke amen thapon pedero laso joinesi DGCS US KSA pen kachisong asai ding nang koklupusi pinian nipo pringpon tanglo lapen nitum kemang bang pharo posose atumapan admission pipon petik ke nitum kachisong inton teputa DGCS US GS songjati sopen pherangke angnu ningjepon lasonsi KSA kongchun bang thangsing timung tame non ke bangji umiarni ke project kachisong ding ponang kokpu athe nitum kachisong alam gof atum thangnat alam nangching wai phan avilang lasi kadokawe charlio somaratum urmiarni ke kachisong paprek chatnang puputa jaipon news text report Newsfast Karbi Anglong. Number 25 Nilip constituency ke parlo lower tarapung saitaro arong along non kedobam poribortona sarkar atum block pen asona scheme job card anparta MGM rega scheme longle pinlang puar julong si MP Horen Singh Be lapen team Karbi Anglong Japon CM Tuliram Ronghang anparta BLCC chairman Vinson Ronghang lapen social worker Papurai Alang Litum saitaro arong ke patua kama ke joypen ke paklem pite kangajok jesemet akero pipon lapen non ke bang jilang apor sitami alang lituma phansi chini chot poputa ninjepon athe ke dam tangarni ASDC lapen congress atum council kachari hut thangna tarapung hawar kelang ponawe sita non BJP atum hadak jinso ponsi hadak model village open stage towar highway kaching thura sayamu lamcha kating pling pi bomlo lasi CM Tuliram Ronghang CM ang hoipen inilong vergia phan hadagaratum hirjume hang pipon IMP ake hai Horen Singh Be alang ni phanta churolo lapen alang li long ka cherap dun team Karbi Anglong along kichari pona songja po ake hai CM Tuliram Ronghang phanja semet churo parlo alang li tuma kerapen sipini ni tum ladak saitaro rong pathuak lama bangke ni tum apa ake joy pensi rabang so JCB bangke ni tum hanang pilo asini tum arong isi ni tum ningarong lo alang li tum aphan ni tum angkung isi sini tum alang li phan ro rapelo la pen churo rapelo la sinona alang li tum along ka chirap dun thu puthot ladang ni tum nilip ahawara long BLCC ake hai bin rong hang phanta me alang li phanta ja semet churo lo alang li tum aphan ni tum alang li tum bange thoma phanta ni tum RJ pu banget ni tum ladak tarpunglong bangke bang be penlang sita me alang litum akam pe ni tum phana ke claim pi port ni tum kai ke port alang litum han choro verji la pen ke bang ji poran sita me alang litum along sini tum saitaro rong isi bangke ni tum bangke ajata son sita me cherap dun thekpo tarapung pen joy sing teron Newsfast Karbi Anglong. Singhason constituency diso bailun city mungarong sarkar pen kaching thura sai ave matei kaching thur puke ave pin ajok prabjin pen kimisen atowar nang salam pinangji purong arada tumpen kachuningri paso rong atoka no arlo kaching thur kenangji pulote towar me lang henlo kenang sot manghume me alama bangke lun city mungarong ke national highway 36 akunglo bonta towar ki ikpuke theklong le pin lang lasi EM Amor Singh diso nangchi langwek nangji pusi kachuningri aprang congress ahot seta thangnat akerap ave lapen non ke dobom kachipu poriborton BJP sarkar pen setame akerap ave pin lapen ke mesen atowar kachileng dun longle pulote BJP aphan pahai thekhe dat popusi chethan sitimu arat aphan namathara amsuse keching thura vaisa ni lutum towar kehinu chot kali ason hormu sitame poriborton sarkar long pen mangke kilong dun mangke madu sita ammu che theklong lena dak ni lutum rong arat bangke ase alang litum poriborton pu ajoni pen kachipu bangke ini tu ma dak do sitimu rong arada bangke che theklong lipen la kimisen atowar nang salam pipe pulote ke bang jilang
kilik ahot ke BJP aphan ke pahai dun thek the dat popusi ning ki pungalam chepaklang la tuar bang la rong sor kadu kabe osomar ki bi ki thi kadu kabe ke dam ta siksa olo la se la so tuar nang pa bin bisen nangji pusinili tum chuning ri Fuluni pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong Pini KSC Habaipur branch tumpen Maipu Dilip Kro Japonsi Abitunga tumpen Kheroni Police Station OC Pawan Kalita Phan Karbi Pohopen Karchupon Laso Pi non kewangji arni ason awareness kedeng ponji phanta chingwaipon lapen Laso P2 Mailu Outpost IC Hiran Hajarika Aphanta Karbi Pohopen Karchupon Mailu Angkang Pialong non kewangji arni Lokacharli awareness pen chinglok ason awareness ki piponji Aphanta chingwaipon Lasohut Sajan Ingi lapen Ultum Ingleng Bhaskar Patoratum Chetongdun Dongkam Kampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong Di Mahasau District Arlo Sangpijan Aronglong Atimi Believers Eastern Church Project Hope for Children and Ponsi Hadak Osomaratum Phan Ason Kecho Hormuk Keron Kapazir Bangso Hut Henjengam Haulai Sangpijan Village Chunbang Aren Seburengma Regional Coordinator Moses Langni Pastoratum Keron Amailong Chetongdun Bang Paroi Sira Krepo Osomaratum Phan Bangso Hut Sang Dali Soyabin Jangtu बिस्कुट लपेन कपड़े के चौहर मुख केराप कपजर पौन हम लोग का डायोसिस का तरफ से ये चाइल्ड केयर मिनिस्ट्री वर्कर लोग लीडर लोग हम लोग का ये जगह में लोकल में आया ये प्रोग्राम कोविड-19 रिलीफ ये डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए मदद देने के लिए गरीब लोग को बच्चा लोग को देने के लिए हम लोग का लीडर लोग आया प्रभु ने ये सब कुछ अरेंज किया है बोल के हम लोग सबसे पहले प्रभु यीशु को धन्यवाद देता है United Karbi Youth Association atum Karbi akhai kaching hon ajoine khai ke sung ahut karjab dunji aphan pura mahang pathek pon lason si laan so se kapang tang ponji aphan pura pinini lip aro keseng amai kang nipon bangso mai romon timung pen mai chari ponsi laso along CEC mai phu warlong kidera kongchun bang Anderson ronghang dihin chun bang topon be jutang jubat chun bang harlong biteron lapen lumbajong aro mai phu ajai singnar atum chetong dun si RDP dun laso aro keseng amaya long penang an chingki chethan pen chedon sar pen nilip aro mai phu Elvin Kro lapen kongchun bang Anilson rongphar dun mai phu long sodar ingti dun chun bang jersong teron organizing chun bang Raphael teron pathu chun bang Linus teron saihem chun bang waisong teron lapen bang ingkoyatum aphan Klembang phu, klembang pia, arpu, pek ponsi, latum pen, nilip angkang, kisung pen, cesong ponpo, lapen, rat aphan akisung along, arjabdun thi poputa, mai along chethan ponsi, ing samjin pen, pachun pon. News Desk Report, Newsfast, Karbi Anglong. Socheng MAC constituency arlo, rongkor teron arong ame kar kambura teron, achor, sika senarpi, alang likeso, kacholong lok penajok, kepangji chiklo John Kli anbak plenglo. Lapen alang litum kiso kachilang ji aphan katora kisung pen ajok sechilang imovedet ajok Socheng constituency EM Rupsing Teron lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang alang litum aphan Kambura Teron lapen keso det sika senarpi asupo Ronsing Teron pen chuningri alang litum pen pherangke anglo nanga chuningri dun alam nilihin pen ki pudam ke nilipai kisu cikuyon thom an arta pleng elonon apok kang thiba kisu nili payamen sikas narpi nili pomen bangke kambura teron nirong ke rongkor tenarong amekar sita kidudun ke longre putalis alang bangta longre senarong long sidudun kok sita mi nilihin dan kitu cuniri bangke ladak Socheng MAC Rupsing teron phandalang phanta lapen aku Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Hangalang tuman ba kara kujarap uthot nili tumhan ampayir thek hunte pasi chuniri lo sita
ni tum ni kin dat abe dan jok na hok tamik ke cilang nom tikhala posi nilihin pen nilang ko nasi nang tumahin pen nang rap pasonte nilihin tumahin pen tap suri kacuru pejiri Wathat lang sopen Rajan Ronghang Mohor Nebang Protap Kathar Newsfast Karbi Anglong Patumi ani kang sampor phai pho pormolom Karlitang bisorup terang alangli sangte cho endam derlo alangli ke LP school along si lo than bom lapen alangli ke Keroni teacher gathering center TGC along amai phulo lapen Karbi Hirjir amai KHA central committee along ta bidisar sonsi lapu nijang lamet amai along ta bidisar arpu dodun bomlang Lapusan amunit ilitu malong pen nang kaci odun ke Karbia kayapan kana hok tetan binong lupusi Karbi Hirjir amai hin pen ningduk cepak langpon Kardom nili lokasar kathar nili Karbi Hirjir amai long bidisar asi ini nilitum ladang labangso channel long nilitum karjap nang kolam hebang nalo nilitum abidisar lo sar bisurup terang alangli Patumi yang sam bagi ko apor alang di comreng ni alang di dami juga alang di rong ciwo juga lah si nilitum Karbi Hirjir ramai ahin pen nilitum ningduk kipilo Keruni pen ransing teron Newsfast Karbi Anglong Come one, come all. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Sarupathar constituency angkang Sapapani lang chiting arong along Patumi PH lang ahem tap pining pen an ningkan thongke plikep an bak arta dolo lang ki junlong le laso jok ke cheng malom ke bangso alang hem tap ke do pena jok japra langso la pen Sapapani lang chiting arong aradatum lang mesen pen jun pon long lo ponta ajak dingklui pen labangso PH lang hem tap pipeline langa filter adim lapen kaprek anta kahino lapajok bangso PH pamuring sanglo pinpur pon me bangso PH kaselam pon jia phan fan nang lepen kaselam kimi medet ajoksi lason nang manlo puta SYF ahin pen ningje pon keram tang suri hinira cracer cap wosik lapen jakhong achiklo malom pen labangso PH renewal asai deng ponlo bonta non bangke rongar lo JCB pen rong suding drain hut chotsi ington pon thukoklo lake raraphan nangchong thui pusi SYF maipu siborong pila pen dunchun bang Agustin kathara tumpen akoi pi pon lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen EM IC PH Pradeep Rongpi local EM Jagat Singh Intiatum langchari pen bangso PH puthot rat mesen langki pipon jia phan si choning ripon lo jongsi Sarupathar yot foromatum ke hanga tengpen papling play pulote rat thur pakta chesong nang kok poputa SYF maipu sivorong pi pen beta pachetak pon news text report Newsfast Karbi Anglong pinya beta la pasi pajulo dumi thang me karo